Kano, amo, but ang saksano satagi nang kaimano confident tongka, kaya tike na ngersabi dik. Just rock tamu saga brok ini samong nono goi khap rumahai nuka bahai tidak no bahai one shot. Ang mane khop khayo ang tike ano hono. Hai pano tabo alkara bodo samnai tongbayo ke borabo tike thotho. Kaya mono just confident ke saimia ke ang tike nai hene hai pano ang mane khatai tongota ang tike nai hene. Nengom hai asur samung kanator sabi kanar ke sahawa prenga nono bopron chino samung no hamza be. Ang actually ang self made si. Ang saksono recabung sikibo ke recabung ke ang ani abar tola rogong kan kemte government program rogo dingsaga tikan recabe to. Tikan shine zagi to mal. Ke ni thai rok ni shine mun. Ang ke para ke khobol or jaga ni no. Ke tongmani ka abar tola tong. Ke ni pun. Ini mo. Ani mong mehdi debarma. Kelas 4. Ang class 7.